Ciao a tutti Eccolo qua il creator Lo troviamo Certo lo troviamo il creator Andiamo andiamo Però non l'avevo giocato Adesso lo giochiamo State tranquilli Carino l'inizio GP raga Oh spericolati spericolati Super spericolati Andiamo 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 per i rapidi Occhio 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 Mamma mia raga Che curvita C'è stacce ci vogliono Checker arteria trasporto E si inizia Allora questa è la comet Sì sì Andiamo per di qua raga Ci possiamo salvare Meno male che ho messo questa cosa qui Così se arriva qualche camionera Non passiamo al sicuro Comunque io devo trollare Un certo L'Agem Game Che mi ha fregato la primera Nella carrerita troll Anche Stim Non si doveva permettere Questa è la premium Raga io non mi ricordo Guarda lì Tutte e due Stim E l'Age Sono terribili raga Vanno trollati Non mi posso dire trollate Lì si è ribeccata in sessione Perché siamo su PC Però se erano sulla play Mamma mia Ci stanno più suini raga Devo andare sulla play È pieno Grazie Però siamo vivi Non preoccupati Andiamo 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 belli veloci Do stanno raga Il creatore trollato Poverino Bicicletta Allora se BMX Possiamo andare belli veloci Sì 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 Saltellina Ma raga Pure un'autorampa Andrei che bene Se almeno spicchiamo in un volo Dai corri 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 Vallo veloce Che sta a fare il volerite Ma raga stiamo a recuperare Che posizione Secondo Primero Sì sì vieni autorampa Non ti preoccupa Liscio Orchidati Ok ok raga Ci siamo Ci siamo E Questa è la Dominator GTT Credo raga Andiamo Andiamo C'è sta qua No raga Ho visto dopo il nome Mannaggia No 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 Non traliamo nessuno Ok Quanto è lungo Ah piccolino Mi sa questo Ho visto Che vi sa Andiamo andiamo Che siamo in pochi Regà In nove È un po' Meno trolloso Però va bene così Non vi preoccupate È un rampa per noi Sì sì Andiamo andiamo Però una primera Ce la dobbiamo guadagnare Super suini Ah no è alleato con me Me l'ha scritto prima Di commento Quindi possiamo stare tranquilli Trolla Trolla Vai tranquillo Sui Trolla Dai regà Ma perché non riesco A trovarlo Nessuno Mi controllo pure Con la palla Scuso Che è successo Sui No lo so regà Dove è andato Corri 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 Bello veloce Bello rapido No Chi sono questi Mi preoccupano Fluchi Ma che Che vuoi Da dove esci fuori Olè Andiamo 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 Guardate Guardate Lo che sta aspettando Liscio Sui Ok C'è un po' De cose strane No L'age Questo è l'age Lo sapevo io Ok Corri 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 Quanti Quanti c'è Che regà Dai è quasi finito Un minuscolo Un mini Face to face Super mini Corri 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 Chi è il primero Non lo so regà Però ci dobbiamo sbrigare Oh Perfetto così Andiamo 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 Ah c'è pure scritto porco Mozzo dell'indirizzibile Grandissimo Porco Chi era Crickame No Quella era Leggero Madre mia Ok Dai Stini Allora Ragazzi Ci siamo 22 check Su 29 Mi sa che Tipo 6 minuti Di face to face Credo Proprio di sì Dai Dai Veloce Veloce Sui Vallo rapido Fluchi Ma Ma Non lo so Che t'ho fatto a te Niente t'ho fatto Io ce l'ho con l'Age Adesso ci divertiamo Chi è Chi è Chi è Chi è Senza collisioni Super suini No poverino Porchitali Sì Regà io sto a trollare Solo porchitali Non chiedetemi il perché Cortesemente Stini Finalmente Andato da fuori Sbattuto No ma non ti volevo trollare Super suini Dai veloce Con sta bicicletta Dai Come faccio ad andare ancora Sì sì Certo Gabriele Che vuoi da me Ma che vuoi Vorrei sapere Che vuoi da me Ma io dico eh Corri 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 Bello veloce Liscio Liscio sui No c'era un metodo Per imbalzare Ma non imbalza Bene Non so il perché Ok Andiamo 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 Belli rapidi Allora 25 check Su 29 Tranquillino Comunque Face to face No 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 Preferisco tranquillino No che mi buttite sotto Sì sì Preferisco Preferisco No T'ho preso No no Sui Perdonami Ce lo spariamo Flippa No Regà non ha flippato Che peccato Call Andiamo Andiamo E cosa ha messo Là è solo No è solo estetico Regà sbatto contro Il dirigibile C'è pure il rischio Che esplodo Oh no no Non siamo esplosi Strano Regà Veramente molto Strano Grazie Di nuovo Su Che è successo Andiamo Ma Non è normale Tutti contro di me No Immaginate un face to face Tutti contro di me Regà È impossibile Da fare No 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 Non lo voglio organizzare Un face to face Tutti contro di me Regà L'age Tanto so vivo Eh pure con stile So vivo Guarda che robetta Mamma mia Regà Meraviglioso Ok Cambio in rampa Per noi Rosso Rosso Vallo rapido sui Super rapido Chi è che è questo suino Porchi Deli poverino Lo stavo a trolla sempre Allora C'è l'age Ottavo Mi dispiace No regà Non l'ho fatto in tempo Questo chi è No Mig Intanto non l'ho colpito Regà Poi c'è il traguardo Quasi finito Il mini Face to face Regà Siamo ancora per i primi No 4 secondi da stigli Regà No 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 Manteniamo sta primera Per favore GTA Cortesemente Cerchiamo di andare Belli veloci Mamma mia Mi stavo quasi a buttare Contro il cammino rampa Regà Questa è prima Rassicurata Vero Sto lì Sto lì Regà Non deve succedere niente Per favore GTA Non deve succedere Assolutamente niente Qua Zutti C'è un cammino rampa Qua dietro No no Arriverà per noi Dai Ok Dopo un bel face to face Di porchi d'Italia Ci giochiamo A questo bel MotoGP Questo MotoGP È stato creato Da Just Cabricol E si chiama Airport MotoGP Ho lasciato pure Aiuto i giocatori in coda Così almeno facciamo Un bel po' di surf Assini E già vedo che si può Cascare di sotto Quindi ho fatto bene Regà Tre giri Ah regà Mi dispiace che il face to face Era in pochi Ma vi prometto Che Vi porterò Un'attività spettacolare In pratica Ho scaricato Un face to face Da 30 giocatori Praticamente Non si possono creare Regare i multiveicolo Da 30 Però Con certe attività Moddate Adesso si può E poi ve lo porterò 30 giocatori In un face to face Che succede Allucinante C'è pure una mica rampa 30 player Andiamo Andiamo Belli veloci Belli rapidi Allora porchina Ah qui adesso Adesso siamo Siamo sulla play Che poco fa Eravamo su pc Ma siamo belli Primeri Però adesso Eh devo frenare Tanto Mamma mia Regà Non ho messo Le indicazioni Bene Il gp È fatto bene Ha messo pure Quella barriera Che carina Così almeno Uno non si Bagga Ok Giro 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 Gira Sì sì Oh Di qua Ma c'è l'incrocio Non lo so Regà Oh i paletti Sono pericolosi Però Ok Ok Andiamo E qua inizia il giro C'è il secondo giro Sì sì Robot Monzo Secondo Oh L'ho lasciato Il giocatore In quota Regà Però Siamo prima Di lo stesso Meno male Non si sente Di più Quando Si fa una larga Distanza Ok ok Arrivato Questa è la scia Con la larga Distanza nel rettilineo Regà L'aiuto il giocatore In quota Fa tantissimo Non superiamo Aspettate Rena ora Ah Scusa se Non era super pulito Il sorpasso Olle olle Quanto mi piace La shotaro Regà L'amo questa moto Ok Cori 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 Bella Brian Qua c'era La curvetta Possiamo farla Al massimo Con questa velocità Va bene Sì sì Ok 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 Andiamo Andiamo Sarà prima Non lo so Tutto può succedere Ok Qua c'era Il giro Il giro Tondo Ah c'è anche Il creatore In gara Che posizione Sta il creatore Sta riando Il sesto Regà Ci vogliono Due secondi A recuperarmi Eh Qua vedo Un gruppetto Pericoloso Erzera Alex Seu Non fate scherzi Oltranto Che sta Combinando Stanno Quariato Il gruppetto Ve l'avevo detto Io Pericoloso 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 Regà Pericolosissimo Peccate Questo Allora In questi casi I revolvite Si fanno così Regà Dovevo stringere Un po' di più Mai allargarsi Con collisioni Regà Che succede Il panico Mettiamo un po' La velocità Regà Un po' più estremi Tipo la curva Qua così Anche se è una Traiettoria sbagliata Ma con collisioni Regà È perfetta Grazie per aver Giocato la mia Attività Grande Già Sti Cap Regà Ok Eh Un MotoGP Regà Mi mancava E io li amavo Sti MotoGP Andiamo Andiamo Guarda Lo robot Mods Ha fatto Il dolore Hai capito Orzuino Ia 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 Può prendersi All'ultimo Ve lo dico È quasi finita Ha preso Il paletto Cioio Crede Sì Mi dispiace Sui Mi dispiace Veramente Tanto Olè Se vi è piaciuto Il face to face Di Porchita Con questo MotoGP Di Just Cabricol Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale E noi ci becchiamo Al prossimo video Bella All'iscrivetevi al canale Grazie a tutti.